La señorita quiere ubicar a una persona que dice gitano. ¿Quién será? La señorita. La señorita ubica a alguien. Quiere ubicar a una persona que dice Muy bien, muchas gracias por tu mensaje. Recuerden que los niños no vayan a la laguna, que vayan solamente al mar porque la laguna está contaminada. Allá, el solito porque dice que esté con cuidado y... Ya, ¿y qué más? Y se cuida muy bien y le llevaron al mapa para que se bañen todo el día allá. ¡Gitano! Ahí termina, ya. Qué gran consejo nos dio esta vida. Otro consejo más nos dio. Qué bueno, ¿cierto? Es bueno siempre un consejo de la gente que está creciendo y que nos va dando ejemplo.